Athang debate haophokliva mi kachungna theiya. Kha manglārinwui maramli chungnada ngaphat nyet sāpamhaida ngachok eina theida lei kho aruiva. Kha thālala result chi hāngmihaoke. Matuida khaleibing chi mathāna da matuihaida ishi judges bing hila quiz sākahaina, kachipāli marks kayākha misi khalei da ishi kathum eina tangdala nganang zaikahaina. Kha thālala, manglārinwui maramli ngazek haokada, matuimi haokada, ithumlila manglā chinala kasatmihaida lastly kathum hi ungtāna. Chieina third position hi opponent wui shong eina serial number 18, ana 59 points hi secure sālaga third samphanghaira. Aming eina church chi ithum note masākhuithura, serial number eina zathaida. Chieina chiva DCYF executive bingna minaora. Second position hi mover wui serial number 16, ana six. Chieina first position hi movers wui serial number 5, ana 79 points eina first position hi secure sākahaina. Result marks katonga hi out of 100 wui eina samkaphangna, ningshilāka. Ningshihaira, judge kala participants nathum katongana atam chālāk eina haophoklaga atam chālāk eina kupsangmihaira. Yarui katongana judge kala aja debate participants katongawui vang pangpanglāk eina shik phemisa. Ara announcement hi leidalei. Chieina kachikathāna mapangpai chishat khangai leiakha atam khuimipaira. Sānga jiakha, atam changmeiluivai program akha rāthāngsanglui jira. Kha debate chi mathānaida, athang ishi participant wui thāla, ya, ila matheithura. Yang, chieina ara ishiwui debate wui prize distribution hi ngalāngda sāmithaosa. Chieina ishiwui prize hi ngarānkāmi khavai ishiwui former president, Mister Ringphami Mashangvana prize, ithumwui prize hi khangarānmilu, ningshinara. Chieina aming pava, ithumna aming pava makapikhuida, makapikhuithuda matheithura. Chieina serial number aruivao shokmi kahaibing china, ina ava hāngmikei, nathumna nathumwui prize chi claim kharā sākhuimilu. Third position hi opponent wui serial number 18. Ningshinaira. Chieina second position hi movers wui serial number 16. And only ऐसा fund जो 750 Chieina ajawui debate wui winner hina movers wui serial number 5. Winners, ajawui debate wui champion jihaosei. Mapam limla? Okay, mapam limkha arama ishi executive wui eina rāngarānkhuinaolu. Ningshi. Sir Ringphami Mashangvali ningshi chungkha midalei. Ara ishi kateiwui shong chakmai chithei khangai or chithei khangayā khani leihaokida ina chitheimika. Khare sāda ishi former President Mister Choimung Keishing nana ishiwui mangā shong rāda memento nao khaka khuimilu, ishi President Ungning nana pāngran kasā mihaolu. Former President nei, Choimung Keishing. Chieina ithumwui ngachaili Yaongashan Riphung, ala former Social and Cultural Secretary sāsāya, nanla memento nao kakhuimilu. Chieina Pamzala Shimray, former Liturgical Secretary. Pamzalana mapamakha, mathang mathang tamhaosei. Ishiwui ngachaili Tangkhul Catholic Forum wui Chairman, Ojā Paul Kashungnala rāngarummidalei. Nana achak chakmai theikahai nawui program arama minao kei chieina, ishi Saint Andrew Catholic Church wui catechist la catechist nei, nana rāzang khangarum vang ningshihaira. Nawui presentation arama minao kei chakmai theikmi sānei. And we have in our midst Sister Daisy, SAPS, from Saint Thomas Convent. Can you please stand up and left? Okay, sisters bingnala rākhangarum vang athumla ningshi kachungkha phongshokdalei. Chieina kateiva, aruiva Tangkhul Catholic Community Delhi Chairman eina executives bing nathumna hili pamlei mikha chakmai kachithei sāda khanganingkāmilu, ningshinara. Okay, thākha Tangkhul Catholic Community Shillong wui Chairman, executives, any executives or nathumwui ngachaili zangleikha khanganingkāmilu. Ishi program atam kazanghaida shokngarok kahai zatnei, khim thamnei. Tangkhul Catholic Community Bangalore, nathumwui ngachaili zangleikha khanganingkāmilu. Okay, athum ningshilāk haira. Chieina ina kachishat akha khanila khuithaokei. Arui ishi confession hi put arui corner khani chili Father khanina anytime nathumna confession hāngkhangai leikha, confession pammira kaji kachishat sāmidalei. Chieina chiwui arui program hi kakup ngashida cultural program, cultural dance li zangki kajibing, participants bing, ishi kala singing competition, choreography zangki kajibingna, ithumwui comperes wui booth li report kharā sāmilu. Numbers theingai chieina nathum church zangra kajibing china kachichāshiwui, thāda chairman la or any representative akhana rālaga report kasāmilu, ishi number theingai chieina nei, ningshilāk haira. Ningra kai theila. Kha hi phone da ngayāwui program da arui singvā thao kajinei. Chi announcement sānei. Choir vāshi maninglāklu. Treitharna sāra da sākahainei hi. Nathum hi solar plate nei da phaninghaolu. Aram ngayā nathum hi shāra. Ishina ningrin leilāk eina sākahainei o. Debate li chiyākha kharā chi ringphāya, ningrāka. Khanao khanālila chili chungmeikhavai sāsa. Laga ningrākmeisa. Chi LOC ishi local wui eina chātkahainei. Rāzangkahaiya, register sākahaiya delegates 681, plus catechists 24, total 705. 38 churches na rāngarummida leiya. Total 705. Shāshini phangā. Hina register sāmida lei. Phakzāna thingkha shākathum. Chieina nathumli ningshilāka. Local shongwui eina. Chieina aram ngazinwui einava batch makathāngbing chi mess hall li kha marāmimlu. Ningshilākra. Local na ningshishira nathumli. Chieina delegate arui ithumwui meeting wui batch makathāng kachungkha zatlei. Ishi volunteers wui vang Chikuishilāk haowa. Ayarwui eina yaothuikharā kha, camera kazang khalei, ithum chi identify masāpaithuda, chi ithum vang, ishi convenient chi yak masāthura, ishi volunteers bing vang. Chieina, register masārang chibing china, arui office chili register kasāmilu, ningshinare. Phakzāla phakzāsei, page la thāngsei. Chieina, aya hāngla, local wui vang, host wui vang, nathumna, i program himang rāzangra, unghaora, kaji leihao, kachung tarākha leihaokida, phakzāva phakzāsei kha, local na ground alungthungli box khani haimet lei. Nathumwui sangmikhangai, aya hāngla, chantinao akhamangla sangmilu. Chara akhamang rākazābing chila. Register masāmara, kha iva mass himang rāzangra kajibing chila. Nathumli box china nganaida lei. Chieina, khongphei hi plate hi khuirālu jikahaina, kha kachungkhana makhuirāmana, chivangla nathumli ningshi. Chieina, dispo plate hi ishi LOC na lupā 10 only eina yormira, mayarvana thāda, nathum plate makhuirāsākha chi lupā 10 eina lomilu. Lupā 10 kajina, atungva nathumna kachung sangkhami chi ishiva makhalanngaimana. Mayarkhana plate 10la lomilu. Nawui thāda phazāngaili phazālu laga. Chieina ishi delegates bingli LOC wui eina akha request sāuke. Mai, aja thāda zimiksho haophokharena. Kha, kateokha, nathumwui ningrin hili kharāwui, machuk shokhavai kala kakhalat leikhavai, nathumna chotdala khangmilu. Kala ishi local li, volunteers bingli cooperation hi kateokha mathāmeida milu kaji hi hāngngaiya. Chimana. Ara ma khavāt chi thāda hāngmanaoke. Ara ina pung makhai shikha lecture sāphara. Chimana ta ningshi. Ningshihaira. Hilila information akha rāda lei. Aya arrival thon, red carry bag, ladies shoe and sandal inside. Hi shimānhaowa jida lei, chieina kachikathāna mistake eina sangthuikahai leiakha, ithumwui TCYF executive bingli report information milu. Laga hilila pheisā tātungngaisāya, mapupa china amount hi claim, TCYF wui executive bingli amount chi hānglaga claim rāsāmipaira. Ina tamkashi kakhuileoke. Khuilui, khuiluida, kasānla sānai leira, kachotla chothaira. Kha, aja Sunday wui offering chi ishi TCYF executives bingna church building sāda khalei, church akhali miseida, ngazeklaga ishiwui hi, aja offering hi 14,150 samkaphangna, chieina ishiwui hi Saint Peter Church Halang pashina catechist na rākha, rāda leikha catechist na kharā khuimihaolu ningshinare. Catechist Saint Peter Church Halang. Catechist mapam leikha ishina pāngran sāminaoke, catechist na aramma ishiwuili rākhuiminao, rākhuiminaoranu, ningshire. Ningshihaira, ara vote of thanks, vote of thanks hi TCYF li atam mida lei. TCYF katongali chingri hairanu. Arui debate kasā hili yangkalaga ningyāng khaung masamphang khalei yarui. Ningyānglāka yang, inala ningyāng ungnaida, ningkashi tui hunakha mingaida leiya. Rimeithuida debate kasā hili sharuk khuimi kahai nathum katongali TCYF executive wui shong eina ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ajawui noon session hili lumlao ngasakda khalei kala program mapung phākhangasak hi nathumwui cooperation khamiwui vang eina maphum phākhangasakna. Nathumwui thangmet chi shichinlaga ngaphat ngayat sākhangarok hili ithum katongana tamkakhui, shākakhui kala theikakhui samphanga kaji hi hāngngaiya. Participate sāmikahai nathum katongali ningshilāk haira. Atam kachida Varena somida Catholic Youth malingmeida okthui chingranu. Program li sharuk khuimikahai comperes bing, recorders bing, seihā sāmikahai kala sāmikida khalei nathumlila kachungkha ningshihaira. Ichichāwui atam kasak khuishoklaga TCYF conference mapung phāngasakkahai chiwui vang. Choir seat khuimida khalei Saint Francis Xavier Church, Khamasom Khayangkhowui youth binglila kachungkha ningshiya. Lumlao phup kahai akhon eina yaruili mathuk khangasak, kala rokshot khamathā chieina session haokaphok eina thuilaga katang eina tangda Vareli masotmi kahai chiwui vang. YAC team lila kachungkha ningkashi phongshokluishitdalei. Nathumna mathān chupchup shimlāk kahai akhon, lāsak eina yaruili ringphāngasak kahaiwui vang. Thank you, Sister Hikisili Rose, for your unwavering support and commitment. God bless you. Thank you once again. Tangkhul Catholic Council wui President Sir James Husena, nalila kachungkha ningkashi midalei. Nana youth akha sāda shitkasangwui alungli kathāda okthuira, kala Varewui otram khangathāli kashungmeida okthuira kaji hi, kachiwui katong khami tui eina ngasoda matuimi kahaiwui vang ningshilāk haira, kala ali ngasoda executive binglila rāngarum khami chiwui vang kachungkha ningshiya. Debate wui judges sāmi kahai nathumlila ningkashi phongshokluishitdalei. Ngaphat ngayat sāsālala nathumna mashun makhui mayangmisāsi chi ithumwui ngaphat ngayat sāda khalei hi maphum maphārarmara. Chieina nathumwui atam aman kasak chi chigatmilaga hili rāngarummi kahai chiwui vang kachungkha ningshihaira. Kala hili machithat kapai akha hāngmihaoga, debate kasāli mapung phāmei khavaida Ojā Wonmi Horam and family Kalhang ashi shimkhurna debate wui prize donate sāmi kahai chiwui vang TCYF executive wui shong eina ningkashi phongshokluishitdalei. Chigatmingailāk eina chigatmi kahaiwui vang shimkhurwui vang suikatā mangasāila, kha Varena chungmeida ngarumkasang shimkhur ngasāranu. Yarui hili rāzangda khalei aming mapanluikahai katongawui. Kha hili, hiwui noon session hili rāngarummi kahai nathum saikoralila ningshishihaira. Nathumna iwui sharukla zangda cooperation khami mangā eina session hi lumlaolāk eina kupsang kashapna. Nathum katongali Varena somida, kala khamai zingkum sāserranu kaji hi hāngluishitga. Latluida debate li participate sāmi kahai, kala debate wui prize donate sāmi kahai athumwui vang ithum yarui saikorana apāng panglāk eina kaphemiluishitsa. Ningshilāk haira. Ningshihaira TCYF. Aja ngashunwui program hili sharuk khuimi kahaiya nathum katongali Varewui sokhami ngasāranu. Ara ithumna kupsang khavai closing hymn hi theme song sampamra, closing prayer hi Kuirar Thotsem MH, Catechist, Saint Paul Church, Khangkhui Khullen. Chieina yarui katongana kupsang khavai ithum nganingkāsersa. Paul. Ithumna seihā sāsa, cross wui khudam. Avā kala Naomayara kala Tharā mingli. Amen. Mirin kathar ngarumsang khamiya, zimiksho katharla zingyat khamathāla khamiya, kala TCYF conference mapung phālāk eina ungshungmi khangasak Kasā Akhava Varivara, nali ningshilāka. Zimiksho pongda nana thanmi yangmilāk haira. Mi saikorawui tungli Varivara nana yangkhami manga eina, khanang khakzāwui einala tāda pamsakmira. Kachotchāngwui eina ngākmira. Chimang machila Varivara, aja debate wui program haophok eina haophokda kakup eina tangda nana rāzangvā nali ningshiya. TCYF hina manglā kachungkha mazatda khalei theilaga, yaronglā kachungkha shimān haoki kaji theilaga, Varivara ungkhokda khalei general conference hila Varivara theikakhui, tamkakhui atam pung langsāngasakmilu. Tamkhui shikakhuiya conference langsāngasakmilu seihā sāda poda leiya. Aja topic mikahaiya debate wui topic chila Varivara mi saikorawui tungli kateokha mangna machukkhui atam sāngasakmilu. Church wui vang ina khi responsibility khuimida lei, ina khi initiative khuimilaga, ina kachikathā ot sālaga church li reisang khavai, church mingli kaphā khuirā khavai ithumna khi machukda leikhala kajiwui apongli kachichā phaningkhuida, kachichāwui church lila reisang khuirāmi kashapa yaron ngalā avāvala shokngasakmilu da seihā sāda poda leiya. Kala Varivara nali ningshiya. Program hi nana haophok khami ngachangkhami mang machila Varivara, nawui manglāwui tuila kachungkha ithumna khanganāla samphanga. Nali masot khami mang machila Varivara ithumli nganākakhui chinala kachungkha theikhui samphangasakmi Varivara nali ningshiya. Taida khalei zimiksho hila Varivara nawui pāngli sumilishitda leiya, nana yangkhamiya zatvāki kaji zimiksho langsāngasakmilishitlu, ithum Proho Jishu Khristawui manga eina. Tharmeikap kaja Jishuwui malung, ithumli khomshanmilu, Avā kala Naomayara kala Tharā mingli. Amen. Ningshihaira, Rosary hi 5 PM to 6 PM. Leader Reverend Sister Angeli, Saint Mary Convent Ukhrul. Aram angayāwui comperes hi Soranshok Kasar Hunphun, KH Chansopi Khangkhui Khullen. Recorders bingna Nganingmi Jajo Maryland, Miss Wonshim Jaman Chahon. Choir seat na CYO Holy Spirit Church Longpi Kachui. Opening prayer hi.